ʻoku ou fiefia, ʻoku ou ngāueʻaki pē ʻo fakaʻaʻi ange e ʻEiki, ʻo Saimone, ke mau feke meʻa ʻaki, ka fai tā, ke mau feke. Fai pē fiefia ke aʻu, ʻe ko te koma, ʻi ko fai. ʻEiki, fiefia. ʻO lava e ngaahi tā ko eni ko e ongo tangata ʻe vakai mai tā ko ē ki ʻAmelika, ʻAositelēlia, nau fie vakai mai. Tau tuʻunga faingamālie ko eni ki he ʻEiki Tonga. Thank you. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ngataʻa. Fakataha mai ʻo pangai. He ʻikai ke u toe tala fakatapu. Ka u hūfanga atu pē muʻa he tala fakatapu ne tomuʻa kamata ʻaki e fakatahaʻanga ni. Kae ʻatā maʻu e kiʻi matuʻatuʻa ko eni ke u fakafofongaʻi atu e tuliki Tonga. Naʻe tala ʻe Paula ki he kakai Filipai, fiefia he ʻEiki. Ka te tau pehē atu, fiefia he ʻEiki. Pea tala ʻe he fekau ʻa Sihova ʻa Tēvita ko e pēteliake, ko e hina kau māʻoniʻoni, ko e lotu ia kiate au. ʻA ia ʻoku tau fai he ʻaho ni. Kae tuku ke u kiʻi fakalavelave atu ha kiʻi konga ʻe tolu ʻoku ou loto ke u kiʻi fakamamafa ai. Ko e ʻuluaki, ko e tuliki ʻe fā ko ia ʻo Nukunuku. Ko e ʻuluaki, ko e tuliki Kalisi. Ko e ua, ko Pilitānia. Tolu, ko ʻAmelika. Fā, ko Tonga. Naʻa ku pehē ni leva e fakalea. Naʻa ku kiʻi fekumi ʻo ʻilo, tā ko e fonua ʻe tolu ʻoku lalahi taha ʻi māmani. ʻUluaki, ko Pilitānia Lahi. Ko hono ua, ko ʻAmelika Lahi. Pea ko e tolu, ʻoku ou takai fālau ki ai, mo e taki ko ia ʻe taha ko Stevenson Moeakiola. Ko Vavaʻu Lahi. Kae tuku ke u tala atu ange ʻa e meʻa ko ē naʻe ui ʻa Vavaʻu. Ko e Vavaʻu ʻoku pehē ni. Ka ʻi ai meʻa Vavaʻu ʻo fai ha meʻa, ʻe vavā, vavā, vavā. Ko e hingoa ia Vavaʻu. Pea tā nei nei, ke fili ʻa Steven Moeakiola ʻi he houhou ko ia ʻa Tuʻa Koloa. Pea u fili au ke hala manga ono. Ka ko ia ia kuo taki mai ʻa Tuliki Tonga. Ka ʻoku ou loto ke kiʻi fakamamafa. Pilitānia. Neongo hoʻomou lahi, ka ko e kau tautoitoi ʻoku fele atu Pilitānia. ʻAmelika, ʻAmelika Lahi. Tulou atu. Ko ʻAmelika Lahi. Fele ʻa Mariuana. Ka fēfē ʻa Kalisi? Ko Kalisi, ʻoku tala e folofola, naʻe kolonia ia ki he ʻemipaea ʻi Loma. Pea naʻe fele ai e kau poto. Fele e kau poto ia ʻi Kalisi. Ka fēfē ʻa Tonga ia? Ko e ʻuhinga, he naʻe folau atu e kau muli ia, ʻo nau pehē ʻoku kei fai e kai tangata ʻi Tonga. Pea nau toki ʻilo ʻe nautolu, ʻoku ʻalu atu e kakai Tonga, ko e foʻi saine ʻo moho. Ko e ngaahi meʻa pehē ʻo ʻave kia nautolu. Pea talu ai hono ui siʻi Tonga ko Friendly Island. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ui ai siʻi Tonga ko Tonga ʻEiki. Hono ua, ko e lanu ko eni ʻoku ou tui. Ko e lanu ʻoku ou tui, ko e lanu ia ʻa e tuliki Tonga. Kae tuku ke tala atu ai leva he ʻoku lahi e fehuʻia. Ko e hā naʻe ʻikai ke ʻomai kulokula kia tautolu ko Tonga? Kae ʻomai lanu mata. Pea u kumi ʻo ʻilo, ko e kulokula ʻoku ne fakamanatu mai ʻe ia ʻa Sīsū naʻe pekia. Ka kuo ʻosi ia ʻi māmani. Kae tuku ke u fakahinohino atu e lanu mata. Pea u fekumi ki he lanu mata, ʻo toki ʻilo ai e faʻu ʻa Toketā Molitoni. ʻI he himi ko ia hono 617. Tuku ke u kiʻi lau atu. Maama ʻa e fonua kotoa, ʻoku ʻaho lahi. ʻOku ʻi ai pē ha fonua ʻoku ʻaho taʻetuku. Lanu mata e ʻakau, fisi e kakala, ka ʻi langi ko e lanu, ʻoku lanu mata maʻu. Hiva ʻaho mo pō, ʻAni Manupuna, fai taʻetuku pē, ʻi he hiva laumālie. Ko e veesi fakaʻosi ko ke maʻu e moʻui taʻengata. Ka ko e lanu mata ko e moʻui taʻengata ia. Neongo e hala ko ia ʻoku koula ʻatā ki hēvani. Ka ko e meʻa mafia ʻo tuai lanu mata. Ka meʻa ko e meʻa. Tuai ʻo ia lanu mata. Mo ʻofa he lanu mata. Tuli Tonga, ʻofa lanu mata. Ko e lau ko ia ʻa Paula ki he kakai Kalētia, hono vahe 2. ʻO pehē leva fakalea ki ai. Ko e meʻa naʻe hifo ai ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pekia, mo tautau he ʻakau. Koeʻuhi ke ne toʻo e vahevahe ko e meʻa naʻe ua, ke hoko pē ʻo taha. Tuku e lau siasi. Tuku e lau fāmili. Tau taha nukunuku. Ko e meʻa naʻe toʻo he ʻOtua. ʻA e vahevahe ko ia. Ka tau taha. Ka ʻoku taha nukunuku. Ka ke toe ua. ʻOku taha. Ka ʻoku pehē leva he veesi 20. ʻOku ʻikai ko e kau muli, ko e kau ʻaunofo, ka ko e kau ngākolo, ko e kāinga māʻoniʻoni ʻa Sihova. Kāinga nukunuku, tau taha pē. Toʻo e fakataputapui lau siasi. Toʻo e meʻa kotoa naʻa tau mavahevahe ai. Tau ʻai e taha ʻi nukunuku. Ko hono tolu, ko e kātoa ki nukunuku, he 2018. Ko e kātoa ki nukunuku, he 2018, ʻoku ou kiʻi lave atu ki he kiʻi meʻa ko eni. Ko ha kiʻi laulau eni ʻa Solomone. Neongo ʻoku kiʻi tau mamaʻo ke tau foʻou pē ʻi Tīsema. Ka ko e kiʻi laulau pehē. ʻOku pōkia ʻoku loto ʻi he ʻamanaki ʻoku tuai ʻa ʻene hoko. Meʻa ka hoko mai ʻaho ko ia. ʻOku hangē ia ko e ʻakau ʻo e moʻui. Fakafetaʻi. Tau tali e ʻaho ko ia. Ko e ʻaho ia. Tau taha. ʻAho ia fiefia. ʻAho ia fakamanatu e ngaahi tuʻunga fale naʻa tau tupu ai. Ka ʻi ai pē hono tala mei muʻa. Koeʻuhi ko koe mo au. Fakatupu. Ko e kāinga nōpele Tuʻivakanō. Tuku ke u fakaʻosi ʻaki ʻa e lave ʻa Paula ʻi he kakai Kolinitō hono vahe 13. Neongo pē tatau ʻa ʻeku lea mo e lea ʻa e kau ʻāngelo, ka ʻikai te u maʻu ʻa e ʻofa, tatau pē mo e simipale tatangi mo e ukamea pakihi. Nukunuku, ko e ʻofa ʻoku ʻikai fai taʻengali ʻa ʻene meʻa. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai siokita. Ko e ʻofa ʻoku vahevahe ʻene meʻa. Ko e vahevahe ʻa e meʻa kotoa pē, nukunuku. Ko e ʻofa ia. Ka toki pehē he veesi fakamuimui. Ko e tui, mo e ʻamanaki lelei, pea mo e ʻofa. Ka ko e lahi taha ʻiate kinautolu, ko e ʻofa. Tuʻa ʻEiki, ʻofa atu. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku fakaʻofoʻofa atu mei muʻa ni. ʻE ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ko e motuʻa kita ko Sione Tiloi ʻEukaliti. Fai fatongia mai mei he Vaitafe. Pea ko ia ko e tuliki ia ʻe taha ʻo Nukunuku ʻoku fakalahi ʻaki ko e Vaitafe. ʻA ia ko ia ʻoku fā ʻa e tuliki ʻo ʻOkalani, ka ko e kiʻi taha ē ʻoku ʻi Vaitafe Waikato. ʻOku ʻi ai ko e taʻahine ko ia naʻa ne fokotuʻutuʻu ʻa hotau fatongia ko ia ki Nukunuku. Naʻe ako ia ʻi he Waikato. Ko e Waikato River, ko e Waikato Hospital, ko e Waikato University. Pea ko ia naʻe maʻu ai ʻa e toketā ʻa e, pea naʻa ku toe ako pē mo au ai. Ko e ʻaho ni foki, Sea, ʻOku fakafiefia, fakamāfana, fakalaumālie. Koeʻuhi ko ʻetau kātoa mai, ko e kau Nukunuku kitautolu. Tau ō mai ki he ʻapi ko eni, ko e ʻapi siasi, ke fai ai pē ʻetau kātoanga. Ko e kakai lotu kitautolu. Pea, ʻoku fiefia lahi pē, Sea, koeʻuhi ko e puleako eni he taimi ko ē naʻa ku kei ako ai. Pea naʻe ʻi ai ʻemau kiʻi ifi. Pea ko e taimi ko ē naʻa mau lava mai ai Sea ʻi Nuʻusila ni, ko e fanongo pē ʻa e fanga potu siasi ia ʻoku mau ō ki ai, ko Nukunuku kimautolu, meʻa naʻa toko mau poto e fai. Naʻa mau hao, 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 pea au, fai hiva, hangē pē, ia. Pea hangē ai pē, naʻa fai hiva au. Ka neongo ia, ʻoku mate foki e kiʻi ifi ʻa e puleako ni, ko Paula Tuheava foki naʻe fai. Ia, ʻa e mai tuʻi, tamai ko e kiʻi, ko e kiʻi, mau ʻiloʻi, ko e fasi e tuʻi. Mate ki tamo teuteu pē ko ʻene tuʻu pē haʻele ʻo ʻaupito, ʻa e mai fasi. Pea mau laka e fasi haʻele, ko e tau e haʻele ia, ke ko e hā e ngāue ʻa e tama tuʻi ia, ke hā meʻa, mau te tuʻu, ʻa e pē fasi tuʻi. ʻOku te ke haʻele tuʻi. ʻA e mali ia, naʻe ʻuhinga atu, ko e toki haʻele. Pea ko ia ai, ko ʻetau kiʻi ifi naʻe ʻaonga. Ka kuo mate e kiʻi ifi, ka kuo mole ʻa e kau fai hiva mei Nukunuku. Ka neongo ia ko e pō ko eni, fakamāfana lahi. Ko e hiva lelei taha ʻo e fanongo ki he kau hiva, ko e hiva ʻa e Tuliki Tonga. Ko hono ʻuhinga ʻona ʻe Sea, he ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻalea ia ʻe toe poupou ki ai. Ko e toe poupou ʻa e meʻalea, koeʻuhi ko e ui tokoni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻalea, tō atu, ʻofa atu ʻi Tonga. Ko e tau fakafiefia, mau lava mai mei Hamilton, naʻa mau kamata maʻuli mautolu. ʻAsi fakakaukau mautolu, naʻe ʻikai ke mau toe Nukunuku. Mau ō hale ʻa e ʻaloʻofa. Pea mo e kau kōmiti, ʻo toe fakaafeʻi kimautolu. Mau toe ngoi, mau toe ko e kau Nukunuku kimautolu. Pea ko e ʻuhinga ia mau lele mai ʻi he ʻaho ni, ke fakamahinoʻi, ko e kau Nukunuku kimautolu. Ka naʻa ku lea ʻi he hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻikai ko e Nukunuku ko e loungutu. Ko e Nukunuku ko e lotu. He ko e kau Nukunuku ni, ko e laulau ia ko e Nukunuku, ka ko e ʻo mai ka mau meʻa. Pea ko kimautolu eni Sea, ko e kau Nukunuku loto ē. Mau mai mei he vaitafe, ke fakamahinoʻi, ko e loto ʻi Nukunuku, ʻoku ʻi ai e loto ʻi he moʻui. Pea ko ia ai ʻoku ʻoatu ai ʻofa lahi kiate kinautolu kotoa pē, nau lava mai mei he fatongia. Naʻa ai e toketā, mo moutolu, mo mou meʻa mai mei he fatongia, ke fakamahuʻingaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo Nukunuku. Pea ko ia ʻoku mahuʻinga lahi kiate kimautolu, ʻa e mau lava mai mei he vaitafe. Pea ko ia ko e ngali tokolahi pē, ko e mau ʻi he vaitafe, ko e finemātuʻa ia, nau laki moʻoni nau mali mai ki he mau fānau. Pea ko ia ai ko e lea ʻa e Tuliki ʻi ʻAmelika, monūʻia moʻoni ʻa e kau Nukunuku ko eni, ʻa e mātuʻa ko eni ʻoku mali mai ki he. Pea ko ia ko e mālie ʻa e lea ʻa e tama Tuliki Tonga, ko e takai fala, ʻoku ui ia ki he finemātuʻa. Mātuʻa, takai fala mai kia kitautolu. Kai ko kitautolu, takai fala ki he finemātuʻa. Ko ia ko e fakatonutonu pē ki Tonga, ko e takai fala, ko e finemātuʻa, takai fala. Mahino ko ia, ko e finemātuʻa, takai fala mai. Kai ko tautolu, takai fala. Kapau ia ko e meʻa fakavavau pē ia. Ka ko ia, tau fiefia kotoa pē. Ko e ʻaho ni foki, ko e lēsoni ʻaho ni, ko e teunga kātoanga ʻo ʻetau ngāue, ko e fiefia. Pea ko ia, tau fiefia Sea, tau maʻu e teunga ʻaho ni, ko e fiefia. Ko ia, ko kotoa pē ngaahi tuliki. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki heʻemau faihiva mei Hamilton, pea pehē ki he kau Hamilton. Ko ia ʻoku ou fanongo atu, ʻoku ʻosi eni, pea fai ʻetau maʻu meʻatokoni. ʻIkai ke mau toe maʻu meʻatokoni. Kapau ke ʻaku ʻofa ka faʻu pē ke fonu. Lōloa, hau. Pea ko ia ai, ʻea, ʻoku ou ʻofa lahi kiate koe, ʻe houʻeiki, leveleva lea, ʻofa. Fakatapu atu ʻEiki Simon. Tuʻiʻātonga George Maʻutokotofa Tuʻiʻāno. Tapu atu Nōpele Tuʻiʻāno, ʻa Fale. Pea fakatapu ki he Sea ʻo Meʻa. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu ki he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo tala mo kāpui mei he kamata ʻa e pōlotu fakafetaʻi ko eni. Kae ʻatā muʻa ko e faingamālie ke u fakamonū ʻa e koloa kuo ʻomi moʻoku Sea ʻe he ongo taki tuliki Pilitānia. Saia Tukulotu, Tuʻi Tupou, kae ʻumaʻā foki ʻa Ngaluola Palu. Mahino ange pē ʻoku kiate au. ʻOku ou ʻofa atu ʻEiki Simon, kae ʻumaʻā Tuʻiʻāno pea mo Fale, pehē foki ʻa Lady Lopini. ʻOku koloaʻia e pōlotu ko ē. ʻI he meʻa mai ho Fale kae ʻumaʻā e ʻEiki ke tau kaungā kau fakataha he pō ko ē. Kapau naʻe ʻikai ke mou meʻa mai, ko e fakaʻofa ē ka ko e pōlotu ko ē. Ka mau ongoʻi ʻemau fiefia. Ongoʻi ʻemau haka he langi kuo tau. Fakataha pē mo e kau hiva ʻeiki ʻo e pō ko ē. ʻI he teu kuo mou fai, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kau hiva. Lea taki ko ia tuliki Tonga. ʻOku ʻikai te ke tuēnoa koe ia ʻi Vavaʻu Lahi. He ko e Sea ni tapu mo ia ko e Vavaʻu Lahi. Ko e ʻEiki Nōpele tapu mo ia ko e Vavaʻu Lahi mo ia. Pea ʻoku kātoa Vavaʻu ia ʻi Nukunui. Malele atu pea mo e ʻEiki Sea. Kae ʻi ai ha kiʻi kaveinga te u kiʻi fokotuʻu pē muʻa ke fakamaʻunga ki ai e kiʻi fakahoha atu ai. ʻOku pehē ʻa e kiʻi kaveinga, tala hoʻo maama Nukunuku. Tala hoʻo maama. Malele atu pē mo e ʻEiki Sea he 2013. Malele atu ki ʻIsileli. Naʻe uike ua mo e ngaahi ʻaho e folau naʻe fai. Pea malele atu eni, ko e taimi ko ē ʻoku fefonongaʻaki ai he vahaʻa ko ia ʻo ʻIsileli ko ē mo e kau Palesitaine. Kuo pau ke tuʻu e pasi ia, pea hopo tahataha ki tuʻa, fai hono tesi, sivi kimautolu, neongo ʻoku fakahā atu pē ko e kau faifekau eni ʻoku fononga, ʻoku ʻikai ke tali ʻe nautolu. Pea mau fononga pē taha ʻi he ʻosi ʻemau ʻalu ki he kiʻi feituʻu ʻoku vai Sōtane naʻe hoko ai ʻa e Sea ʻo utu mai ʻene kiʻi vai. Mau ō mai pē ki he veʻehala ʻe taha kuo taʻofi mautolu ai he kau ʻIsileli. Sio mai e kau leʻo, nau tuʻu ki ʻolunga mahalo ko e toko fā. ʻIkai ke toe tuhu kehe ha taha pē ʻo nau tuhu kotoa mai pē kiate au. ʻOku ou ʻi he sea mui au, tuʻu ki ʻolunga. ʻO tuʻu ki ʻolunga, pehē mai e faifekau sea, ʻikai te ke ilifia koe? ʻO talaange, ʻi ai ha Nukunuku ʻe ilifia ha pulu? Pea ko e, mau fononga mai ia, mau fononga mai, ʻo mai ki he feituʻu. Mahalo pē ʻoku mou lau ʻilo he hisitōlia ko e feituʻu ko Masada. Ko e feituʻu eni ʻoku meimei mita ʻe 8000 hono māʻolunga. Meimei mita ʻe 800 hono māʻolunga. Ko tolu mau naʻe haʻu e faiva ko eni ki Tonga he 60 mo e 70. Pea ne nofo e kau meʻa ʻi ʻolunga ʻaupito ʻaupito, e kau Siu. Pea feinga hake e kau Loma ke nau hanga ʻo fakaʻao ʻa e palasi ko eni ʻo Hēlota. Pea ma lele atu ki ai pea mo e siama, ʻalu ia ʻo aʻu ki ʻolunga. Ko e taimi naʻa ma foki hifo pea mo e fakaʻānaua lahi. Pea naʻe hanga fēfē hono faʻu e kolo ni. Ko e sōtia ʻataʻatā pē. Mau hifo hifo ki lalo. Mau vakai atu pea mo e sea ki he fuʻu palepale lahi. ʻOku nofo mai ai e kau sōtia ʻIsileli. Tokotaha mai matou pē, ma sio atu ʻoku kau mai he nofo ko ia. Ka ma pehē mai. Hanga hono ʻuhinga ʻoku nofo pehē ʻa e fefine ko eni, fakataha mo e kau sōtia ʻIsileli, tō pē meʻa fakaʻatā vaki. Fē ma ofiofi mai e tangata. Ko e taʻahine eni ko Heu. Heu Tupou ʻa Tavake. ʻOku tangutu mai ai. Ko e toe pehē ange pē ki he sea. ʻI ai ko ha nukunuku ʻe pehē. Ko e kaveinga ʻoku ou fie fakamaama, ʻoku ou fie lea ai, hangē ko e kiʻi kaveinga tala ʻo maama. ʻI Nōpele Tivano. Naʻa mau lele mai ki he fonua ni he ngaahi founga kehekehe. ʻI ai e niʻihi naʻe haʻu vakapuna. ʻI ai e niʻihi naʻe haʻu vakatahi. ʻI ai e niʻihi naʻe haʻu vakameili. ʻI ai e niʻihi ʻoku ou tui pē naʻe ʻi ai e niʻihi naʻe hola mai pē. He ko e kau nukunuku. Naʻa mau fononga mai, fononga mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Talu hono langa e kātoanga ko eni, ko e kātoa ki Nukunuku. Pea neongo pe naʻe fōtunga fēfē ʻemau fononga mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe naʻa mau lele mai ai ki he fonua ko eni. Ko e ʻaho ni, mou fakaʻamu ke mau ō atu ki Tonga ke tala ʻa e maama ʻoku mau maʻu. Pea ʻoku ou tui ko e pole ia ʻoku ʻomi ki he Nukunuku he ʻaho ni. ʻA koe kotoa pē ʻoku ke nukunuku ʻi he fonua ko eni ʻoku ta tātū ai ki Nuʻusila. Ko e tohi ko ia ʻa Toketā Uti ʻoku ʻiloa ko e Hisitōlia ʻo Tonga. Kapau te mou hanga ʻo meaʻi e tohi ni, ʻoku lave ai ʻa Nukunuku, ʻa Toketā Harold Wood, ki he taha ʻo e ngaahi lave ʻo fekauʻaki pea mo Nōpele Viliami Tivano. Pea ʻoku ou tui pē ʻe tokolahi ʻiate kimoutolu te mou lava ʻo lau e tohi. Pea ʻoku ne fakamatalaʻi ai ʻa e kiʻi motu ko ia ʻoku ui ko Feleʻai. ʻA e kiʻi motu naʻe unga mai ki ai ʻa e ʻEiki Nōpele pea mo e kiʻi kau muimui naʻa nau fononga, naʻa nau tali e lotu faka-Kalisitiane. Pea pehē ʻe Toketā Uti, naʻa nau unga ki he kiʻi motu pē ʻo Tuʻivano, ʻoku ui ko Feleʻai. Ko hono ʻuhinga hono ui e kiʻi motu ko eni ko Feleʻave, koeʻuhi ko e lahi ʻo e meʻa ke ʻave pē mei he kiʻi motu ni. Fele ʻa e meʻa ke ʻave. Ka lau ki he fingota tahi naʻe maʻu he kiʻi motu. Naʻe ʻikai ha taha ʻi hono kāinga, he kāinga Vaea, ʻi hono tehina Vaea mei Homa. Ko e taimi naʻa nau ō mai ai ki he kiʻi motu ko ē, ʻoku toe ʻānoa pē meʻa ke ʻave. Ka nau ō ʻo ʻave meʻa ko ia, tala e maama kuo nau ʻinasi he kiʻi motu. Ka meʻa mai e kāinga Puleiku pē mei Vaotuʻu, hanau toutai, ko e ʻulungaanga ko e kiʻi motu ko ē, he naʻe fele pē ʻa e meʻa ke ʻave pē mei he kiʻi motu. Pea kapau ʻe lava atu e meʻa atu e kāinga Veainu pē mei Matahao ki he kiʻi motu ni ʻoku kei lahi ʻānoa pē, te nau toʻo pē ʻenau ʻosiʻosingamālie, ʻoku kei tuʻuna pē ʻa e koloa ia ʻi he kiʻi motu ko ē. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ui ai ko Feleʻave. Pea ʻoku ou tui au kāinga Nukunuku he pō ni, ka ʻi ai haʻatau tala maama ki ki he kātoanga ʻo e kātoa ki Nukunuku, ʻo tau talaki ʻa e lahi ʻetau ʻaikona ʻoku toʻo atu pē mei he funga feleʻavi foʻou ʻoku tau fokotuʻu ʻi Nuʻusila. ʻOku tau kona pole ia kitautolu. ʻI he fononga ko eni ʻoku tau fai, pea mo e teu ʻetau kātoanga māfana ʻoku tau teu ki ai. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne ʻomi ha kelesi lahi moʻoni maʻa kitautolu. Moʻoni e lea fakafofonga ʻoku fai mei Tonga, mālō ʻaupito ʻa e fakatokanga meʻa. He ko e lahiʻanga ʻo ʻetau kelesi, ke tau maʻu e kātoanga fiefia ʻi he kātoa ki Nukunuku. Sea, tuku muʻa ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi talamonū ko ē. Tamatata. ʻOku fie talamonū e kāinga. ʻOku fie fakafofongaʻi pē, ko e tokoni sea ʻo e kōmiti ʻa Nuʻusila ni. Pea mo e kāinga kotoa, kotoa pē Nukunuku ʻi Nuʻusila ni, kiate koe Sea, ʻAna Hauʻalofa Koloto. Mau talamonū atu. ʻI he feinga ʻoku ke pole ki ai. Koeʻuhi pē ko hotau fonua pea mo e kolo. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Meʻapango pē ko e ʻikai te u ʻi ai. Te u ʻalu mo hoku hoa pea mo e kāinga ʻo Sea ki Kolovai. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku lahi pē ʻa e kāinga ʻo faʻē ʻi Kolovai ke nau ʻave ho hingoa tapu mo koe ki he tuʻunga te ke ʻi ai. Kapau ʻoku ʻikai e kau ʻahau, ʻoatu e kau maʻu heni, ko e kau ʻahau ia. ʻAve ki ai ke mou takitaha tohi mo e ngaahi kāinga. Kapau ʻoku faingataʻa matahau, tokolahi e kau matahau ia, ʻoku sio pē au ʻilo he. Ka ke kau ia. Ko e polepole pē foki matahau. Ko e polepole ʻoku pē matahau. Kae pango ka pau ke ʻalu ki matahau. ʻIkai ke tō ka kuita ke ʻalu ki matahau. Ko ia te nofo pē. Ko ia ʻoku fai atu ʻAna. Fakafofonga atu e kāinga Nukunuku kotoa pē heni. ʻE mau talamonū atu. Ko e hisitōlia e kolo ko eni he Fale Alea ʻa Tonga. ʻIkai ke toe lava ha taha ia ʻo toe toʻo e hisitōlia pē ia. Tatau pē mo e ʻEiki, ka lau ki he ʻUluaki Palēmia, ka lau ki he Fale Alea fuoloa taha, ka lau ki he hokohoko ʻi he Fale Alea. Ke mau talamonū atu kiate koe. Fakatauange pē ke tala e maama ʻo Nukunuku ʻi he potu ko ia te ke aʻu ki ai, Toketā ʻAna Hauʻalofa. Sea, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Mau ʻosi ʻa e pō ni. Kole fakaʻosi pē muʻa ki he kāinga Nukunuku he pō ko eni, fakataha mo e kau folau pē mei Tonga. Ka foki atu pē muʻa ʻo kau ʻa e kātoanga ʻa ia ʻoku tau ʻamanaki fai pea mo Nukunuku. Tau lotua muʻa heʻetau ngaahi maʻu. Ka ʻi ai ha lotu ke tau fai, tau lotu muʻa maʻa e kātoanga ʻa Saimone ʻoku ʻamanaki fai ʻi Tīsema 2012. Ko e mālō. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Kae fakatapu heni ki he Fakalangilangi kia Hon Saimone Tuʻihalatuʻunga George Maʻulupetotofa Tuʻilokano. Pea ko e fakatapu kia Lord Tuʻilokano pea mo e fale ʻo Tuʻilokano. Pea ko e fakatapu mavahe heni ki he Sea, kia Faifekau Tēvita Fīnau. Pea ko e ngaahi tuʻunga kotoa pē kuo ʻosi fakatapua atu mei muʻa ni. Kae tuku muʻa mai finemotuʻa tuʻa ni. ke u hanga muʻa ʻo tokia e fatongia ʻo fakakoloa ʻaki kita he efiafi ko eni. Mālō. Ko e naʻa ku tangutu ʻo fakakaukau, ko e ʻū lea ko eni kuo fai mei muʻa, kuo ʻosi kakato kotoa e tafaʻaki ia. Fakalotu, fakaako, mo kata. Ka ʻoku ou nofo ʻo fifili pe ko e hā ha kiʻi kaveinga ʻe fai ʻaki e kiʻi lea, ko e lea miniti pē 5 naʻe ʻosi talamai pē ʻana kau, ko e lea ʻa Kalisi miniti pē 5 ki he miniti ʻe 3. ʻO pē ke fai pē lea pē miniti ʻe 3. ʻOsi ia, ʻIa kimuʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ʻai ha kiʻi foʻi lea ke fakamaʻunga ki ai e lea fakaʻosi e efiafi ni. Naʻa ku tangutu ʻo fakakaukau, ko hoku tala eni ko ē, ko e talaloto naʻa ku tangutu mo ia fakakaukau ki he pō ni. Tau toʻo mai e kiʻi himi ko eni ke kamata ʻaki ʻeku lea he pō ko eni naʻa ku pehē: Taʻetau ʻa hoku vaka mo e fuʻu fulaula. Ko e vaka vaivai fuʻu. Tau pē ia ke fai he ʻuku. Kapau ʻe fai ʻo e tau, Sīsū ē tokoni mai, lolotonga e folau. ʻOku pehē ai ʻa e fakakaukau pea mo e māfana kāinga pē vaka noa he efiafi ni. Ko e kiʻi foʻi lea ʻoku ou fakamaʻunga ki ai ʻa ʻeku fakakaukau mo e tala tuʻunga ʻo ʻetau pōlotu fakafetaʻi he efiafi ni. ʻA e fakalea pē foki ʻana ko ʻetau pōlotu, tau ōmi ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē kuo malava, mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau hanga ki ai ʻi he kahaʻu. ʻE nau pehē ko e foʻi lea pē eni ke tau mātuku mo ia, ʻo toʻo mai e foʻi lea ko e ʻofa. He ko e ʻofa, ko e ʻuluaki pē ʻa ʻetau sio ki he ʻofa, te tau fakatātā pē ki he ʻofa ko ē naʻe fai ʻe hotau ʻOtua he funga kolosi. Naʻe ʻikai ke ne lau haʻatau hia, naʻa ne lau ʻetau hia ko ʻene hia. Pea naʻa ne lau e meʻa kotoa pē ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ne hanga ai ʻo kalusefai ʻene moʻui he funga kolosi, koeʻuhi ka ke moʻui ai, pea moʻui ai he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ʻe Nukunuku he pō ko eni, ko e foʻi lea ko ē ko e ʻofa, ko ia te ne hanga ʻo fakamaʻu ʻa kitautolu he mātuku atu ko ē. He koeʻuhi ka ʻi ai ʻa e ʻofa ʻiate kitautolu, pea tau topono he ʻofa. Pea ko e foʻi lea topono foki ʻoku ʻuhinga ko ha meʻa ʻoku hulu ʻo hake ki tuʻa. Fakamaʻu he tangata pea mo e fefine Nukunuku kotoa pē ʻa e ʻofa, ʻe ope atu ia. Ope atu ia ki ho kaungāʻapi, ope atu ia ki ho kaungā fononga, ope atu ia ki he Nukunuku kotoa pē, naʻa tau maʻu e melino. He naʻa ku fakakaukau pehē ko e foʻi lea ko e tui ʻoku ou saiʻia ki ai ka naʻa ku pehē ʻikai. He kapau ko e tui ia ʻe pau ke fakahū ia ki he ʻofa, pea naʻa toki kakato. Pea kapau te pehē ʻoku ne ʻamanaki, kuo pau ke ke maʻu ko e ʻofa, pea te ke muimui ʻa e tui, pea tau lotu ai mo ʻamanaki ki he kahaʻu ki he meʻa kotoa pē ʻoku tau fuofua. Ko ia ʻe Nukunuku he pō ko eni, ʻoku masiva e kiʻi finemotuʻa ni ia pea ʻoku taʻeʻiloa he malaʻe kotokotoa pē. Ka ʻoku māfana maʻu pē hoku loto, koeʻuhi ko e ngāue ko eni kuo mau fai, pea kuo fai ʻe he tuliki kotokotoa pē. Naʻe ʻikai ke mei malava ia ka koeʻuhi ko e ʻofa. Naʻe hanga ʻe he ʻofa ia ʻo kaniseli e meʻa kotokotoa. Naʻa mau feinga ke fakalelei, naʻa mau feinga ke fakalele e ngāue naʻe loto ki ai ʻa Lotu Vakanō pea mo e kōmiti ke fakahoko. Pea kapau naʻe ʻikai ha ʻofa ia, ʻe ʻikai ke malava ha meʻa ia. Ko e paʻanga ia pea ʻikai ke lava ia ha meʻa. Ko ʻetau ivi fakatangata ʻoku fakatiatia lahi. Ka koeʻuhi kapau ʻe tui e ʻofa heʻetau moʻui, heʻetau ʻofa he meʻa kotoa pē. ʻO aʻu atu ki he faʻahinga ngāue ʻi loto pē ʻi tuʻa. ʻOku ou tui ko e meʻa pē ia te ne hanga ʻo fakamaʻu ʻa kitautolu. Ko ia ai ʻe kāinga ʻo Tuʻi Vakanō he pō ko eni, ka ko e talamonū ki he taha kotokotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi loto fale. Talamonū atu pea mo e lotu kia moutolu ki he ngāue kotoa pē ʻoku hanga mei muʻa. Pea mo e talamonū atu ki he teu hotau ʻaho he 2018. Ke tau fononga pea mo e ʻEiki, ke tau fakafetaʻi, ke tau lotu pea mo ʻamanaki he meʻa kotoa pē te tau aʻusia ʻi he kahaʻu. ʻOfa atu. ʻIo.